lesson thar kan zir lenga kim akadam lo ti kha request oma a guitar lesson a perdang kan tianga voina kan guitar lesson kim akadam lo ti a chord man te lo sei taila a chord thi pathum ang che kan hanga apali na kha chu D7 ania 7 chord ania a chord man turte achanga hian chord pani chau ka mang dona G le C chau kha G kalanga chuan C achanga khan G le C kha khati chok cha saranga khami khangun dewin laweni la a har lawa chuan thunon hi a thunon kha lawa khan D ya ka luta chuan C e G a D7 a han ka lut thalia chuan C a ka luta chuan D a chord akal dan hi a har lawa tuna strumming pattern avaidan poi osong khop mai up down down up khani le mai up down up down up khani mai chuan ka video te ilo en ani chu ilo en a thai ti chum ni lo like in a tha itia siam a thalawi ti na zong aom chuan comment lama shelawin lo soila chuan a thai ti chu mi lo subscribe ve don ne mi lo share sak ve don bok ne